Ai homa nasiam na i rumah, atap i rumah sakit, atap i pardalanan na mandihuti ibadah sadari on hun GKPS Padang Bulan, horas ma banta haganupan, selamat menikmati ibadah. Hita haganupan, minggunta sadari on ai ma Minggu Sexagesima, 23 Februari 2025. Janah topikta ai ma mangkaholongi musuh. Bapa inang hita haganupan, sadari on homa iadongkon hita do, ai ma horja banggal na pansing hubanta haganupan na dong i gareja on. Halani ai catatan otik hubanta holi, dob salosei manjalo ruti pakon anggur, siloki na adong bani hita, iboan holi hu lobei sanggah manaruhon galangan. Ai ma catatanni, saonari selamat beribadah ma hubanta, ase dear pamujionta, ase dear hita menikmati ibadah sadari on. Dear uhur ase simbolonta pe isise hita hatahon hita selamat hari Minggu. Marhite salam hita. Kiri kanan salam, selamat hari Minggu, selamat menikmati ibadah. Na i lobei pe, anggo das dope tanganta padas hita, selamat hari Minggu, selamat beribadah. Ya. Ya, jadi anggo domma semangat hita, domma mardame pakon hasomanta, dear ma holi pamujionta hubani Tuhan. Halani ai Bapa inang, jalo hita gogoh humbani Tuhan, jalo hita Tonduy Napansing ase pargogohi hita menikmati pakon mamuji pangasangapkon Tuhan. Martonggo hita bai inanta be, saat teduh sejenak. Martonggo ipungkah hita. Amen. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Ale Naibata, Ham do Naibatangku na hupindahi. Horahan do tonduyhu Bamu, siholan do dagingku Bamu, songon tanoh na dorging anjaha na horah, na so marbah. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Jahowa simada kuasa, na mangidah torus das hubagas sauhuron ampa sura-sura nami. Seng dong na lingot humbani panonggormu. Bani na roh hanami hu lobeimu ibagas parsombahon nami on, papansing Ham ma uhur pakon pingkiran nami marhitei Tonduymu, ase boi sintong pamujion pakon pangkaholongi nami Bamu. Janah tongtong ipasangap hanami goranmu na pansing in, marhitei Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hundul ma kuria. Bapa inang hita haganupan, puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 306, ayat 1 pakon ayat 2. Huhamegahkon do in tongtong, Jesus Tuhanku, rupeihu tongon. Huhamegahkon do in tongtong, Jesus Tuhanku, rupeihu tongon. Au parsimada tinobus ondos ganupan na dear in. Pasu-pasuni na manggoki ahu, songon doding ni malaikat in, holong maminta rap pakon ahu. Dodingkon hita ibagas na semangat, ayat na paduahon. Riap ma hita jongjong. Anggo ihatahon hita seng dong dosanta, ipaoto-oto hita do dirinta. Anjaha seng ibagas hita hasintongan in. Anggo isopotkon hita dosanta, hatengeron ni uhur anjaha bonar do Ia manasap dosanta, ampa paborsih hita humbani haganup hagedukon. Halani ai, roh ma hita hu lobei ni Tuhanta, mansopotkon janah mangindo hasasapan ni dosanta. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata paridop ni uhur banggal, iparhatongon hanami na hotop do hanami parjabolon dosa. Anjaha lang boi hanami maluah anggo mangajamkon gogohnami sandiri. Mardosa do hanami dompak Ham, marhitei pingkiran, hata, sonai age pambahenannami. Janah mardosa do homa hanami marhitei na lang ihorjahon hanami na patut sihorjahononnami. Lang ihaholongi hanami Ham humbani bulat ni uhur, gok ni tonduy pakon bois ni gogohnami. Lang ihaholongi hanami hasomannami doskon dirinami sandiri. Maidop ma uhurmu bannami. Sasap Ham ma dosanami. Anjaha bobai Ham ma hanami ase margoluh na bayu, manggoluh ibagas harosuhmu, janah mardalan bani dalanmu. Ibagas Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Maronjolan humbani kuasa ni Naibata, huhatahon ma bani nasiam. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, tenger ma uhur nasiam, domma sasap haganup dosa nasiam. Riap hita mangkatahon amen. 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 Hundul ma. Bapa inang hita ganupan kuria ni Tuhan, domma iamenkon hita hasasapan ni dosa na dob iberehon Tuhan banta. Halani ai puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 149, ayat 1 pakon ayat 2, padas hita, Ham sipagoluh ahu, parayak Ham ahu on. Gogoh ni daroh in patorang bangku on. Tonduy pargoluh in manogu ahu tongtong. Ai ma dodingta bani ayat na padua. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsaoran na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Shalom ma banta haganupan. Selamat hari Minggu. Selamat datang, selamat berkebaktian ma hubanta haganupan, terlebih nasiam na mungkin on ope ongga markebaktian i GKPS Padang Bulan. Selamat berkebaktian ma hubani nasiam. Majelis pakon kuria in mangkatahon selamat ulang tahun ma hubani anggota kuria na marulang tahun, ipukah ma ai humbani tanggal 17 das hubani sadari on tanggal 23 Februari 2025. 17 Februari ai ma Inang Sariasi Saragih pakon Gloria Eljona Sinaga. Na marulang tahun bani 18 Februari Hardi Febrianto, tanggal 19 Februari Inang Monika Sarina Panggabean, tanggal 20 Februari Inang Rehulina Sembiring, pakon Wesley Tobias Abigail Purba. Tanggal 21 Februari Inang Sintua Lydia Sartika Peranginangin, Stephen Lihardo Damanik, pakon Imaro Yehezkiel Saragih. Tanggal 22 Februari Bapa Ramelson Sinaga. Na marulang tahun sadari on ai ma Inang Sintua Emeritus Mariati Sipayung. Ihatahon hanami bani nasiam, panjang umur, sehat-sehat, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan. Untuk na martugas bani minggu na roh 2 Maret, acara khusus ai ma padidion, ase ihobaskon koordinator Inang Sintua Nurita Rajagukguk ma haganupan persiapan domu hubani kebaktian tanggal 2 Maret. Untuk jadwal partonggoan, tanggal 28 Februari pakon tanggal 7 Maret, boi idah hita bani kertas tingting. Na mangihut sermon, ibahen do sermon kuria ari Kamis 27 Februari, ipukah pukul 17 WIB atap pe jam 5 sore, manangkasi ambilan pakon sibasaon 9 Maret. Iarapkon hanami ase hadir ma secara khusus anggota majelis, sonai homa ni hubani kuria na sihol marlajar hata ni Tuhan. Jadi bani panorang sermon on homa ibahen persiapan secara khusus ai ma hubani nasiam inang ibagas menyambut pesta inang tanggal 9 Maret. Na mangihut sadari on iadongkon hita horja banggal na pansing, ase persiapkon hita ma hadirionta be. Pandidion na pansing iadongkon hita bani minggu na roh, hubani na sihol padidion niombahni, boi mandaftar hubani PMJ, janah parguruan iadongkon bani ari Sabtu tanggal 1 Maret. PA lansia, PA inang sektor Betlehem, tumpuan Inang Naomi, rapat seksi bapa, boi idah hita bani kertas tingting. Adong halupaon ai ma PA lansia. Jadi hubani nasiam orang tua nami lansia, iadongkon do PA bani hari Rabu tanggal 26 Februari, ipukah jam 11 WIB, parambilan Inang Pendeta Reliana Sinaga. Jadi PA lansia hari Rabu tanggal 26 pukul 11 WIB. Barita pusok ni uhur, domma marujung goluh orang tua ni Bapa Joliman Purba, hun sektor 3 bani Rabu 19 Februari. Janah sadari on acara adat pakon paragendaon, tonggohon hita keluarga pakon horja ganupan sadari on, ase mardalan ibagas na dear. Untuk laporan hasil rapat Sinode Jemaat 2 Februari boi idah hita bani kertas tingting, kurang lobih boi padas hubani nami PMJ. Nai ma tingtingta bani saminggu on. Syalom, martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih sombahon hanami Bamu, Bapa nami marhabangsa na i surga. Halani idop pakon holong ni ateiMu Tuhan, boi hanami martumpu use bani kebaktian minggu nami. Malas tumang uhur nami Tuhan bani saminggu on. Bahat na domma ihorjahon hanami, bere Ham ope kesehatan, pargogoh bennami mangkorjahon haganupan in Tuhan. Bani sadari on, ibagas na ringgas ni uhur, roh hanami hu lobeiMu, bani na sihol manangar hataMu, martonggo, mandoding, marsaor pakon hasoman nami sakuria i GKPS Padang Bulan on. Bapa na i surga, martarima kasih do hanami hu Bamu bani hasoman nami, na ibere Ham pertambahan umur hubani sidea. Martonggo hanami Tuhan, ase Ham ma tongtong marmuru-muru pargoluhan sidea Tuhan, ase ibagas na sehat-sehat pakon martarima kasih banggal sidea hu Bamu, ibagas umur na itambahkon hubani sidea Tuhan. Andohar ibagas na martambah umur sidea, martambah ma homa ni haporsayaon sidea hu Bamu Tuhan. Bapa na i surga, martonggo do hanami hu Bamu, hubani laporan keuangan. Hubani hasoman nami anggota kuria na domma mambere banggal ni uhur. Satonggo hanami Tuhan, andohar Ham ma tongtong mamasu-masu pargoluhan sidea, pekerjaan sidea, bere kesehatan hubani sidea Tuhan. Ham ma homa mamasu-masu majelis, mampergunahon haganupan keuangan na domma ihaporsayaon kuria in hubani pengembangan gerejaMu GKPS Padang Bulan on Tuhan. Bapa na i surga, martonggo do hanami hu Bamu bani program-program ni gerejaMu Tuhan bagas saminggu on. Baik ma i persiapan-persiapan pertonggoan, secara khusus homa ni hubani sesi inang na sihol manghobaskon, merayahon pesta inang bani 9 Maret on Tuhan. Bagas na domma pakon na sihol tongtong sidea marlatih, Ham ma mambere gogoh kesehatan hubani sidea sesi inang Tuhan. Bapa, martonggo do hanami hu Bamu, secara khusus hubani orang tua nami lansia. Ibagas hatuaon sidea, ibagas hagalekon secara fisik, angkula sidea Tuhan, arap uhur nami, sai tongtong ma sidea ipargogohi Ham, ibagas Tonduy, ase ibagas na ringgas tongtong sidea Tuhan, ibagas hatuaon sidea marondos hu Bamu. Terlebih hubani hasoman nami lansia homa na lang boi hadir bani kebaktian minggu, baik ma i halani kondisi kesehatan. Ham ma mambere hamalumohon hubani sidea Tuhan. Bani Nyonya Rasmidin, sonai homa ni na legan Tuhan, lang isobut hanami sada persada, andohar Tuhan, ibagas panorang na lang dokah boi sidea malum, ibagas pardumburitan ni Tuhan, janah boi homa ni marsaor pakon hanami, mamuji pakon pasangapkon goranMu i gereja on Bapa. Bapa nami na i surga, martonggo do hanami Bamu, bani barita pusok ni uhur, ija domma idilo Ham inang na manubuhkon Bapa Jauliman Purba, janah sadari on irencanahon horja adat sonai homa ni paragendaon pemakaman Tuhan. Satonggo hanami andohar haganupan in Tuhan, boi mardalan ibagas na dear, janah haganupan keluarga ibagas na tarapoh, marhitei keluarga na mambere apoh-apoh, terlebih apoh-apoh na humbaMu ma Tuhan, ase margogoh sidea mandompakkon pusok ni uhur on. Bapa, sihol ma bogeion nami hataMu, na ipadas ni juak-juakMu inang Pendeta Flora, Ham ma na mamasu-masu inang pendeta pakon hanami Tuhan, na manangar hataMu. Ase boi tongtong hataMu in gabe rigapan bani pardalanan ni goluh nami. Ibagas hanami pe tongkin nari manjalo horja banggal, Ham ma tongtong mampargogoi hanami, pasingatkon hanami bani pengorbanan Anak-Mu Jesus Kristus manobus dosanami. On ma tonggonami Tuhan, iondoskon hanami ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus, sihophop hanami. Amen. Bapa inang hita haganupan, sihol ma tangaronta ambilan, halani ai pasirsir hita uhur pakon pikiranta marhite doding Haleluya nomor 350, ayat 1 pakon ayat 2. Holong na humbani Tuhan na roh humbai Jesus in. Dosa pakon kuasani ampa sipangago in, sai marhori do ganupan bani parut tolong. Dodingkon hita ayat na paduahon. Dosa pakon kuasani ampa sipangago in, sai marhori do ganupan bani parut tolong in. Sai sondangkon ma holong ni das bai hagolapan in, ase haganupan dosa ipalua Naibata. Dame ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma manramotkon uhur ampa pikiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Amen. Salom ma hubanta haganupan bapa inang na maposo. Malas uhur boi pajumpa bani parsaoranta ibagas ibadah siang on, dob honsi ilantik pimpinan Majelis Jemaat periode 2025-2030. Andohar lang dong na mubah parsaoranta halani periodisasi on. Hata ni Naibata na gabe ambilan bani na imasuki hita Minggu Sexagesima, na artini 60 ari, paima ari parpuhoon. Tarsurat humbani Mateus bindu 5 ayat 38 das hubani 48. Mateus bindu 5 ayat 38 das hubani 48. Dear ibasahon hanami tongah-tongahta, iparirik nasiam ibagas uhur nasiam. Pambalason. Domma ibogei nasiam ihatahon mata gantih ni mata, ipon gantih ni ipon. Tapi Ahu mangkatahon hubani nasiam, ulang ma imbang nasiam halak na mangkorjahon na jahat hubani nasiam. Tapi na manompas huyummu siamun, tarehon homa age huyummu siambilou. hubani halak na sihol mangaduhon ham laho mambuat bajumu, bere ma homa jubahmu. Ise pe na mamaksa ham mardalan sabatu daohni, irikkon ma ia mardalan dua batu daohni. Bere ma hubani halak na mangindo hubamu, anjaha ulang ma tundali halak na sihol manginjam hun bamu. Domma ibogei nasiam ihatahon, haholongi ma hasomanmu jolma, anjaha gigihon ma munsuhmu. Tapi Ahu mangkatahon hubani nasiam, haholongi nasiam ma munsuhmu, anjaha tonggohon nasiam ma sidea na mangarsik-arsik nasiam. Ai marhitei na sonai do nasiam gabe anak ni Bapamu na i surga ai, na papoltak mataniari bani halak na jahat ampa halak na bujur, anjaha parroh udan bani halak na bonar ampa halak na so bonar. Anggo ihaholongi nasiam halak na mangkaholongi nasiam, aha ma upahmu? Ai sijalo sohei pe, ai lang sonai do ibaen? Anjaha anggo saninamu do hansa itabi nasiam, aha ma surungni humbani pambahenan ni halak na legan? Ai bangsa-bangsa na so mananda Naibata pe, ai lang sonai do ibaen? Ai pe, maningon gokan dear do nasiam, songon Bapamu na i surga na gokan dear in. Sibarjai ma dasni. Bapa inang na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, ambilan on ai ma bagian humbani khotbah di bukit, khotbah Yesus di bukit. Sada parentah na borat, perintah yang tidak manusiawi. Karena daging kita pasti menolak untuk melakukan ini. Menolak karena ini adalah perintah ilahi. Sonaha do tongon mangkaholongi musuh? Sonaha do tongon hita margogoh das hubani manonggohon musuh, age domma borit ibaen hubanta, age domma ihina hita, songon na lang dong harga diri i lobei ni halak pambahenanni. Tang lang tarhalupahon ninta sebagai manusiawi. Seng tarbaen lang. Ingatan kita yang tak kekal akan pambahenan ni halak, itu juga akan mempengaruhi tindakan kita, respon kita hubani halak na manusai uhurta, hubani halak na mambaen borit uhurta, na melukai das hubani ate-ateta. Halani ai ma perintah ni Naibata on tidak populer. Lang ganupan ra mandalankon on. Halani ianggap haotoon, ianggap talu diri mandalankon perintah ilahi on. Tapi ibagas proses pendewasaan iman hubani na manusiawi, mandalankon perintah na ilahi, ibere ma hubanta sitiruon mandalankon on. Pasal hukum pembalasan, gati ma idah hita. Janah ongga do homa idalankon hita ase papuaskon na ibagas uhur. Dong sada refleksi pasal ai. Sada garama sanggah etek. Horjani ibaen bapani, ai ma mengamati sasaran anak panah yang akan ditembakkan oleh pemanah-pemanah. Jadi horjani membuat anak panah ai isusun use ketika orang lain akan memanah bani sada area tempat memanah. Ketika dia mulai mencabut anak panah ini, dia susun ke tempatnya, itu roh halak. Lape salosei horjani domma dia membidikkan anak panah itu. Sampai-sampai hampir kena kepalanya, kena tanganni, tapi sang pemanah ini mangkorjahon ai ibagas na tartawa. Mereka sedang bercanda, menakut-nakuti anak kecil ini yang ditugaskan oleh bapani untuk menyusun anak panah ai. Halani ai do horja ni orang tuani. Hampir tertancap ma hu tanganni ibaen sang pemanah, atap piga halak mangkorjahon ai, tapi memang mereka kan sudah ahli bidang itu. Mereka akan mengkeker, fokus membidikkan anak panah, yang pasti mereka tidak akan berencana untuk melukai anak kecil simada tempat ai. Jadi halani marguro-guro pemanah-pemanah on, mambiar-biari anak na etek on, ipatugahni ma bani bapani. Bapa, mulai patar, lang ra be ahu mangkorjahon horja on, patumpuhon anak panah on, paturut ma sidea na memanah i tempatta on, patumpuhon sendiri, padearhon sendiri anak panah na ibaen sidea ai. Tapi roh ma bapani mambalosi, mambalosi curhat ni niombahni, mambalosi kegeraman, kemarahan ni niombahni, marhite mangkatahon, "Anakku, pemanah on ganupan hutandai do, on kawanku do ganupan on. Seng mungkin ham ilukai sidea. Ai ma cara ni sidea untuk mengeluarkan isi hati mereka ketika mereka terganggu oleh sesuatu hal apapun, dengan memuaskan itu, membidikkan anak panah. Itu cara memuaskan amarah juga, memuaskan sesuatu yang nggak pas dengan bermain anak panah dan membidiknya dengan baik." Dengan kata lain, nini bapani, sidea itu punya masalah. Mereka mempunyai masalah. Maka ketika mereka punya masalah, mereka akan memuaskan apa yang mereka pikirkan dan mereka simpan dalam hati dengan membidikkan anak panah itu tepat pada sasaran. Tapi kau jangan membalas. Karena kau nggak punya masalah, anakku. Mereka yang punya masalah. Kenapa kau harus terganggu ketika mereka tertawa, menakut-nakuti ham, membidikkan anak panah tepat dekat dengan tanganmu, dekat dengan kepalamu? Karena jika engkau membalas mereka, kau bidikkan lagi kepada sang pemanah, kawan-kawan ni bapamu on, maka artinya kau juga punya masalah. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, itu sama dengan kehidupan kita. Kita semua punya bagai masalah. Pasti nggak sama kekuatan kita mengatasi itu. Nggak sama kekuatan kita untuk menyimpan itu. Jika seseorang menyalahkan kam, itu masalah dia. Jika seseorang punya pikiran yang negatif tentang ham, padahal menurut ham, ham nggak seperti yang dia bayangkan, nggak seperti yang dia tuduhkan, itu masalah dia. Maka jika kita, ham, membalas kejahatan orang yang buat kepada kita, mau kita nggak terima atau tidak, dengan kejahatan, rencana-rencana jahat yang dia boomingkan, yang dia sebarkan. Jika kita balas niat jahatnya, kita balas kejahatannya, sama saja kita juga bermasalah. Sama juga, engkau juga sedang bermasalah. Bahkan mungkin lebih buruk ketika kita bereaksi untuk membalaskan supaya satu sama, ase dos, puas au, hubalas, ninta dengan emosi yang tak terkendali. Artinya, yang lebih buruk, reaksi kita itu sudah terencana. Reaksimu itu sudah terencana. Bahkan kita lebih buruk dari orang-orang yang menyakiti kita. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Halani ai ma, supaya tidak terjadi hukum pembalasan, supaya tidak terjadi ketidakadilan, tindakan yang sepihak yang sering kita lakukan. Maka Yesus memberi teladan marhitei ambilan sadari on. Yesus mereformasi hukum pembalasan yang menjadi tradisi halak Yahudi yang juga kita lakukan hingga hari ini. Dia mereformasi itu. Karena bagi orang Yahudi, maningon seimbang do, maningon sebanding do, maningon adil do aha na binahen ni halak hubanta. Bahkan jika orang sampai melukai, sampai ada korban fisik, mata maseda halani pambahenanni, tangan pe putus, ipon pe mago halani hona tinju. Menurut sidea, maningon seimbang do. Sidea pe maningon mangaro do. Biar sama. Ai ma ihatahon sidea bani hukumni, bani ayat 38 ai. Mata ganti mata, ipon ganti nipon. Mata ganti mata, gigi ganti gigi. Bahasa hita do ai bani 2 Musa 21 ayat 24. Pakon kitab lima, kitab-kitab Musa pe dong do tarsurat ai. Jadi ise ma korjahon ai? Hukum sisonai ai? Hakim di pengadilan do na berhak untuk manimbangi perkara na masa i tonga-tonga ni halak Jahudi. Kalau ada korban, ada pelaku. Jadi kalau korban ini sudah mangaro, das hubani cacat fisik, halani hajahaton ni na binahen ni pelaku, na mangkorjahon hajahaton ampa hagedukon, maka hukum mereka wajar. Maningon isarupahon ma, ase riap menderita. Ai ma na ginoran sidea denda. Atap uang perdamaian bani istilah tanoan. Jadi, misalnya hita adong na melanggar jolma sampai mate, kan dong do jumlah atap ukuran ni denda ni ai. Anggo luka-luka, ise bertanggung jawab, dong do denda ni ai, na mangkorjahon ni ai. Tapi puas ma sidea, anggo dibayar tidak cukup hanya denda, tapi harus membayarkan hal yang sama. Mata ganti mata, gigi ganti gigi, tangan ganti tangan, nyawa ganti nyawa. Gak cukup bagi mereka minta maaf. Gak cukup bagi mereka roh sampai sonon minta pengampunan. Ase mardear ni uhur, minta maaf, perdamaian tak cukup bagi mereka untuk menyelesaikan masalah. Malah kalau begitu yang terjadi, hukum itu tetap dijalankan, yang terjadi adalah ada persoalan baru. Lambin tambah na maborit ni uhur. Makin terjadi kerenggangan antara pelaku dengan korban. Tambah ma barisan sakit hati. Hita ganupan, halani ai ma nini Kristus. Seng boi ipake uhum ni nasiam ai untuk membalaskan dendam pribadi. Ndak selesai masalah. Halani ai ma, ihatahon Kristus ma marhitei ni mereformasi hukum pembalasan on, marhitei hukum kasih. Patik raya. Ai ma titah sibanggalan, hukum kasih. Haholongi ma Naibatamu humbani gok ni uhurmu, humbani gok ni pikiranmu. Anjaha haholongi ma hasomanmu, jolma songon dirimu. Janah ijon ihatahon bani hukum kasih ai, jangan memberi perlawanan kepada siapa pun musuh, kepada siapa pun pelaku kejahatan na mambahen na lang madear hubamu, hubanta. Jangan berikan perlawanan. Ai ma na idah hita bani ayat 39 das hubani 42. Ini contoh-contoh hal yang praktis. Tapi boi do lang melawan. Boi do kita tenang. Gak langsung membalaskan pada hari itu juga. Ketika panas sudah sampai di ubun-ubun, apakah seseorang bisa tenang? Bisa nggak memberi perlawanan? Yesus katakan, jangan berikan perlawanan. Ibaen ni contoh. Ulang ma imbang nasiam halak na mangkorjahon na jahat hubani nasiam. Tapi na manompas huyummu siamun, tarehon homa age huyummu siambilo. Jika ada yang menampar pipi kananmu, berikan pipi kirimu. Apa mungkin? Domma borit on. Mungkin das hubani ipon ni pe mangaru ibagas halani tamparan yang sangat keras. Oto ma da, nini hita ma. Majarang ma sonai. Ipastap pipi kanan, nah, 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 ase puas kam. Berehkon. Na somal terjadi ai, anggo sama-sama gila, suami istri, sama-sama panas. Lang dong na mengalah. Nah, Pak, iberehkon huyum ni siambilo, supaya puas kam. Samamu semua. Ujungnya, domma KDRT, masuk ma polisi. Pengadilan ma ujungni. Lang mungkin langsung mardame. Lang mungkin minta maaf ya, Ma, domma hutampar ham. Bere ham homa nongkan, ham na memancing, bere ham pipi kirimu, ah, na lang hubaen. Orang kalau sudah emosi, kalau nggak terkendali di sini dan di sini, memang gerakan tangan ini akan cepat. Dia nggak akan sadar melakukan itu. Tapi itu pun bukan mengatasi persoalan. Porini pe perilaku memastap on itu adalah bentuk penghinaan bani halak Jahudi. Ibere homa, domma hina, oh, nah. Itulah yang nggak manusiawi tadi. Jangan berikan perlawanan. Kan lang bahat sonai. Domma baru lari kan, sada mengalah. On pancing homa. Kalau ada pancingan, jerat, orang akan ikut memancing. Ai parlobei. Na paduahon ijon. Anggo dong halak na sihol mangaduhon ham halani laho mambuat bajumu, bere ma homa jubahmu. Ini ada orang yang mau mengambil bagianmu tanpa pambotohmu. Ibuat bajumu, itangko bajumu tanpa kita nggak tahu. Bere, on baju nongkan na itangko. Bere na lebih tinggi hunjai, ai ma jubah. Luar biasa. Tapi pasti marah do hita. Ibuat gianta sipsip lang ibotoh hita. Maningon berehonon lebih mahalan, lebih tingginan humbani na itangko ai. Doposi ai, anggo dong halak na mamaksa mardalan sabatu daohni, 1 mil. Nini, berjalan bersamanya lebih jauh lagi. Apa mungkin domma misalnya terpaksa? On terpaksa do. Ipaksa ham mardalan, eta, hujai mardalan, domma lang marosuh diri. Tapi ijon, ihatahon, hasomani ia mardalan lebih jauh lagi. Tuposi ihatahon bani ayat 42, bere ma hubani halak na mangindo hubamu, anjaha ulang ma tundali halak na sihol manginjam hun bamu. Dong halak na sihol mangindo hubamu. Tapi seng tarbahen ham mambere pangindoanni ai. Berelah sebagai pemberianmu ma ai. Bere ma sebagai bantuanmu ma ai tanpa mengharapkan itu akan kembali. Apalagi ia sihol manginjam, seng dong na boi bereonmu, songon na sihol ipinjamni ai. Daripada stres ham, ibere ham, ipaima ham, 2 minggu da, sabulan da, bujurni ai ma mangkatahon ai, doposi ai, cuek-cuek ia. Songon ia ma bos, sanggah itunggu, ibaen ma bohini songon bohi debt collector. Daripada stres ham, lang mulak na ipinjamni ai. Lang boi homa ibere ham songon na ipangindo ai. Ihatahon ijon, ulang tundali. Jangan tolak, tapi berilah. Ai ma pamberengku da. Lang pala paulak ham. Borsih uhurta, lang stres hita. Ia pe terbantu. Age lang songon na ibagas uhurni. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Ai ma na paduahon, jangan pernah memberi perlawanan. Karena diberi perlawanan, musuh bertambah, sakit hati lagi, timbul masalah baru. Dengan tidak memberi perlawanan, kasih kita itu tetap bertambah. Kita boleh menjadi bersukacita mengatasi persoalan yang ada. Na patoluhon, on ma perintah ilahi ai, mangkaholongi musuh, songon hukum kasih ai. Ise do musuh ijon? Inang dong do musuhni? Ise do musuh ni inang? Ise do musuh ni inang? Hah? Mambaen borit uhurta. Lang bapa kan? Ada di sini istri yang menganggap suaminya musuhnya, saingannya. Janganlah. Bapa. Ise do musuh ni bapa? Hah? Tulang. Simatua. Gawat. Ise do musuh ijon? Musuh adalah salah satu ya. Orang yang melakukan yang jahat, menganiaya ham, mengkhianati ham, mengkhianati Kristus. Marhasoman hita. Hape ia musuh do hape. Hape sapadan do hita. Sauhur. Hape lang homa. Ada banyak musuh di sekitar kita, mawat-awat. Sebagai gambaran iblis untuk menghancurkan kita. Halani ai ma, lang haganupan boi menentukan siapakah sahabatnya, siapakah itu hasomanmu jolma. Kan nini kan, haholongi ma hasomanmu jolma, songon dirimu. Ise do hasomanmu jolma? Siapa sesamamu? Sesama di sini bukan hanya segereja, semarga, satumpuan, sakelompok. Tapi orang yang berseberangan dengan kita pun adalah musuh. Halani ai, bahat halak na mangkorjahon hagedukon i tongah-tongah ni dunia on, nini bani ambilanta sibasaon, ulang marsogam ni uhur ham, ulang marah ham bani halak na mangkorjahon hageduk on. Halani melus do sidea, songon poyon-poyon. Marpanorang do ai. Age tambah artani, tambah jabatanni, bolak jumani halani mangkorjahon hajahaton, lang tiba bani dalanni, lang pala simburu hita. Ia age enak ma si anu ai nang. Age lang ongga ai tarida berpartisipasi bani gerejanta. Geduk do ikorjahonni, ai tambah do artani. Sukses do ia. Hape na maposo sihol sukses. Sihol sukses lah kalau kita berjuang dalam proses walaupun menyakitkan. Daripada mangkorjahon hagedukon lang tiba dalanni, mangaro do halak, mandaihon uang panas yang bukan karena hasil perjuangan hidup. Lang pala simburu. Marpanorang do ai, mereka boleh bereuforia, mereka boleh bergembira, padahal halani hajahaton lang pala. Halani hita ganupan, domma ibogei hita. Ihatahon ma ijon bani ayat 43 das hubani 48 on ma realita na maningon hagoluhononta. Haholongi ma hasomanmu jolma anjaha hagigihon ma munsuhmu. Haholongi nasiam ma munsuhmu, anjaha tonggohon nasiam ma sidea na mangarsik-arsik nasiam. Inilah teladan yang Tuhan Yesus lakukan. Ketika dia detik-detik terakhir i hayu parsilang ai, mangaro do ia. Halani bilur-bilur yang ada pada tubuhnya karena hasil cambukan, hasil na itijur. Tapi Yesus masih mampu mengatakan, "Bapa, ampunilah mereka, sebab mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat." Yesus mengajarkan cinta dan pengampunan di sini. Kalau nggak bisa kita menyelesaikan persoalan bani musuhta, nini ijon, tonggohon. Aha na sihol tonggohonon bani sidea? Ihaholongi, dob osi ai manonggohon. Ini adalah ungkapan kasih yang paling dalam. Mengatasi musuh yang ada di sekitar kita. Tapi doakan jangan berpura-pura. Kalau nggak sanggup kam menyelesaikan persoalan dengannya, nggak sanggup kam marsalam pakonsi, halani ia langsung lintun. Jangan berpura-pura. Tapi ketika diri kita tenang, mari kita lakukan ini dengan perlahan, dengan tuntunan Roh Kudus. Ase mampu hita. Aha na sihol itonggohon? Tonggohon ma munsuhmu. Halak na mangkorjahon hajahaton ai, halak na melakukan kecurangan itu. Agar mereka bertobat, hatinya diubahkan, hatinya dilembutkan. Jangan terus mereka di dalam kejahatan, kekerasan. Ai do na itonggohon Stepanus ketika dilempar batu sehingga Stepanus harus mati martir. Aha nini Stepanus bani Lahoan 7 ayat 60? "Tuhan, jangan tanggungkan dosa ini kepada mereka." Dia masih minta, "Tuhan, ampuni mereka." Bagaimana, Bapak Inang? Apakah kita dimampukan untuk itu? Ketika kita mau mengasihi dan manonggohon musuh, mungkin ada proses waktu melakukan ini. Itu menjadi penanda, menjadi identitas kita sebagai, ai ijon ihatahon, anak-anak Bapa di sorga. Di mana Allah juga memenuhi semua kebutuhan ciptaannya. Bukankah demikian apa yang Yesus lakukan? Bahwa Dia memberikan mataniari ampa udan bani halak na bujur ampa na jahat. Mataniari ampa udan Tuhan berikan kepada semua orang tanpa terkecuali. Dia nggak pilah-pilah. Ah, hubere ma on hu Medan, halani panas ijai. Ah, i tanah dingin, hubere ma mataniari. Tuhan nggak pilah-pilih. Pada semua ciptaannya Dia berikan. Maka jangan pernah komplain, ih, lalap mudan, lalap mudan, lang boi diri bergerak, lang boi diri partonggoan, lang boi diri horja. Jangan komplain, karena hujan dan mataniari itu sangat dibutuhkan oleh orang-orang yang berbeda dengan kita. Itu kebutuhan ciptaan. Allah pun tidak menghalangi berkatnya, tetapnya diberikan kepada orang yang jahat dan yang baik. Meskipun terkadang Dia lihat ada banyak ciptaannya yang nggak lagi berjalan dalam jalan yang Dia kehendaki, tetap Dia berikan mataniari ampa udan. Bagaimana boleh kita bayangkan ketika misalnya kalau seperti yang kita bayangkan, mataniari dan udan itu diberikanlah maunya seperti yang kita lakukan, seperti aktivitas kita, habujuronta, nggak mungkin. Halani hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, tupai bani ayat 46, anggo iholongi hita, na pitah mangkaholongi hita, anggo itabi hita pitah hasomanta, aha ma upahta? Lang dong. Halani ai ketika ada pun yang nggak pas, mari tetap lakukan yang baik. Mari tetap senyum, age musuhmu ai melemparkan senyumnya kepada yang lain. Ketika marsalam, dia menghindar supaya nggak bertemu dengan ham. Tapi saya nggak akan terganggu sedikit pun. Itu harus kita katakan. Sanggah marsalam, nongkan huidah do ia. I partonggoan, parmingguan, mintor lintun ia. Oh, ase lang pajumpah pakon ahu. Ase lang pajumpah boi pakon ahu. Paturut. Doakanlah, sampai kapan bapa ai, inang ai sonai, Tuhan? Ise na rugi? Ia. Marambilan si anu, musuhku do ai. Lang roh marminggu nang, ham ma, ham ma parlobei. Ise na rugi? Ia. Piga hali ia boi sonai, menghindar. Torih roster partonggoan, torih roster minggu. Age dong HBN, Pak. Nah, i rumah ma ham, lang boi be iorom ham, antigan salosei ai, age, nini. Iontang Naibata do hita, adong horja banggal da, Pak. Danang, i rumah ma ahu, dearan ahu i ngopi. Sampai kapan dia boleh menghindar? Ih, si anu aha, ahu maragenda. Yah, satim ma hanami. Ah, huganti, darami ma gantihku. Aha ma balosku? Dong acara keluarga, borit iponku. Maponggol iponku da alai. Setiap adong roster sonai, ase lang pajumpah pakon musuhni, imbangni, menghindar tong. Apakah itu bisa selesai? Piga hali maborit iponni? Piga hali adong acara keluarga? Holi absen, marah. Bakaras tu do kuria in lah, i ai pe iabsen-absen. Kalau ham menghindar karena belum sanggup bertemu dengan musuhmu, biarlah itu menjadi waktu untuk mendinginkan apa yang nggak pas dalam hati. Karena tidak ada orang yang sempurna, Bapak Inang. Makanya kita mau belajar dari Allah kita yang sempurna itu, na gokan dear ai. Kiranya kasih kita akan semakin bertambah. Kiranya hati kita semakin dilembutkan. Hati kita semakin dikuatkan, mampu menerima, mangkaholongi das hubani manonggohon na lang sadalan pakon hita, na lang saporsayaon pakon hita. Icontohkon Bibelta on do songon contoh klasik, songon perumpamaan orang Samaria yang murah hati. Perumpamaan ini berfungsi untuk menjawab pertanyaan sibotoh surat, "Siapa sesamaku?" Anggo sibotoh surat mangkatahon, "Sesamaku adalah sama-sama malim, sama-sama ahli Parisi." Lang, nini Kristus. Ternyata orang Samaria yang menjadi musuh bebuyutan orang Israel itu juga sesamamu. Na lang mamilih PMJ pe, itu juga sesamamu. Gak apa-apa, memang harus ada begitu. Halani lang ganupan marosuh hubanta. Itulah menjadi tantangan buat kita untuk sirsir marlajar melembutkan hati. Sirsir marlajar apa yang orang lain pikirkan tentang pelayanan ini, tentang gereja ini. Sehingga semua akan berjalan dengan baik. Maka kasih kita, holongta dompak ise pe, itu tidak tergantung pada perasaan kita. Ah, lang marosuh au, lang pala hubere diakon aku jai pitah, huhatahon ma bani WA. Turut berduka cita ya, Nang. Podas malum da, Nang, ingat kita. Doa ucapan di grup tidak menggantikan diakonia kita. Kita lebih suka kan? Apalagi di Facebook. Bahat na, ih, bahat hape na mampardiatei au sanggah marsitaronon, bahat hape mambere ucapan selamat sanggah au sonon. Itu terkadang maya. Kalau kita buktikan di dunia yang realita ini, ucapan dan doa itu bukan pengganti diakonia kita untuk langsung patut pataridahkon na sapangahapan do hita, sepenanggungan do hita. Maka jangan kita alibikan doa kita itu untuk menjawab semuanya. Harus dipraktikkan aha na sihol horjahononta, tonggohon kita. Itu harus seimbang sehingga adong buah ni ibagas pardalanan ni goluh on. Halani ai margogo ma hita ganupan mangkorjahon hukum kasih on, gabe parholong ma hita ganupan. Magou ma biak-biak hajahaton, magou ma biak-biak kebencian, sogam ni uhur untuk pasangapkon, mengembangkan kuria ni Tuhan on. Ase gokan dear hita, sempurna hita, ipargogohi Naibatanta na gokan dear ai, na sempurna ai. Marhite paorotkon diri, sirsir marsitonggoan, sirsir marsiurupan sebagai buah ni holong na nyata. Amen. Martonggo ma hita. Diatei tupa hubamu Ham Kristus, Raja ni kuria, Raja na gok holong, na mamberehon pangajarion, hukum kasih gabe sitiruon bannami, mandompakkon hasoman nami jolma, na sadalan ampa na lang sadalan pakon Ham. Buei musuh i sekitar nami, termasuk diri nami. Ai musuh sibanggalan, maka kami juga harus mengenal diri kami sebelum kami mengenal orang lain. Age bahat tantangan na sihol dompakkonon nami, age bahat musuh na sihol ihaholongi anjaha itonggohon hanami, mampuhon Ham hanami, Bapa, untuk mandalankon hukum kasih on, sehingga hukum pembalasan na masa bani panorang ijia tidak berkelanjutan das hubani panorang on, karena itu tidak menyelesaikan persoalan yang ada pada kami. Tapi biarlah kami tidak melakukan pembalasan, tidak melakukan penyerangan, tapi boleh dengan tenang berdoa untuk dimampukan melembutkan hati, menerima orang lain, sehingga segala sesuatu yang kami harapkan, segala sesuatu yang kami butuhkan orang lain mau lakukan pada kami, kami terlebih dahulu harus melakukan itu. Dimulai dari diri kami sendiri. Terima kasih Bapa, lambin paorotkon diri ma hanami hubamu, ase lambin marbanggal holongmu, Karena ini adalah perintah ilahi yang Kau berikan kepada kami manusia yang sementara ini. Untuk itu, izinkan kami untuk terus-menerus mendekatkan diri das hubani melekat kepada perintah-Mu. Terima kasih, Bapa. Gok holong ma hanami ganupan, age na sihol mandalankon haganupan horja na pinondos-Mu hubannami ganup marsada-sada. Secara khusus na sihol ijalo hanami horja bagal na mapansing in. Sada horja na bagal na iotangkam hanami bani panorang on untuk roh mamboban haganupan pergumulan nami, mamboban haganupan parnaboritan nami. Halani roh do Ham, Tuhan, untuk mangapoh, mangipuk, mampargogohi, anjaha mangkasomani hanami lambin margogoh ibagas holong-Mu, mandompakkon age boi hanami marsijaloan ibagas na mamorsan haganupan na sihol iporsan hanami bani na mangirikkon Ham. Diatei tupa Bamu, Bapa, iondoskon hanami ma tonggo nami on ibagas goran ni Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus, na manobus dosa nami. Amen. Bapa inang hita ganupan, sihol ma pungkahonta horja banggal na pansing banta sadari on. Halani ai pasirsir hita uhur pakon pingkiranta homa, marhitei doding Haleluya nomor 100. Haleluya nomor 100, ayat 1 pakon ayat 2, Hujon ma Ho ale Tonduyhu, na horahan loheian tong. Age tongtong pe ari-ari darohni mangurasi ahu, anjaha seng marnamadi manogu hu lambung ni ahu. Dodingkon hita ayat na paduahon. Riap ma hita jongjong. Masukanta ma horja bagal na mapansing in. Tapi hubani nasiam na lape manaksihon haporsayaon, janah anggota SEASAT ope, lape boi dihut bani panorang on manjalo horja bagal na pansing. Tapi totap ma ibagas hundulanni, halani lape itutup hita kebaktianta. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa, nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibalaskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami paridop ni uhur na tarsulur, ibagas Tuhan Jesus Kristus, Ham do sibere haluahon pakon hagoluhan na sadokah ni dokahni. Marhitei Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami, na sirsir manggalangkon dirini mangkopkop hanami pardosa, bani na ijalo hanami parpadanan na pansing on, maidop ma uhurmu bannami. Tonduy na pansing in ma mambuha uhur ampa patotapkon haporsayaon nami, ase lambin martenger ni uhur hanami hubani Jesus Kristus na mangkopkop hanami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Hita ganup na hinarga ni Naibata, iparsinta hita sonari manjalo parpadanan na pansing in. Halani ai, diingot tangkas do hubanta pasal horja banggal na pansing in, ronsi aha da ulihta hunjin. Parpadanan na pansing, ai ma hataridahan ni idop ni uhur ni Naibata hubanta. Halani ai, martarima kasih ma hita hubani Naibata, na dob paluahkon hita marhitei Anakni, Jesus Kristus. Bani na sihol ijalo hita ruti pakon anggur, na gabe parhitean ni daging pakon daroh ni Kristus. Roh ma hita hubani Tuhanta, ibagas toruh ampa borsih ni uhur. Halani ai, balosi Ham ma sukun-sukun on. Ihaporsayai Ham do Tuhan Jesus Kristus na dob roh hu tanoh on paluahkon pardosa. Ia na dob matei ampa mulak manggoluh mangkopkop Ham, mamorsan janah manasap dosamu, ihaporsayai Ham do, huhaporsayai do. Ihaporsayai Ham do ruti pakon anggur na bani parpadanan na pansing in, in ma na gabe parhitean ni daging pakon daroh ni Tuhan Jesus, ihaporsayai Ham do, huhaporsayai do. Ra do Ham mangkagoluhkon hasasapan ni dosa na dob ibere Tuhan Jesus hubamu, marhitei na mangkagoluhkon goluh na baru. Ra do Ham mardear pakon halak na manunsahi uhurmu, janah manasap dosani. Ra do Ham, ra do Ham. Ibagas malas ni uhur do Naibata manjalohon pangakuan sisonai ai. Tarpuji ma Naibata marhitei haganup pargoluhanta. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita use bani Haleluya nomor 134 ayat 1 pakon ayat 2. Ambit lang Ham rupeihu ale Jesus. Ambit lang Ham rupeihu ale Anggo sonai, paunduk hita ma uhurta, mardingat tona pakon manangihon hata ni Tuhan Jesus, bani na pasirsirhon parpadanan na pansing in. Ibuat Tuhan Jesus ma ruti bani borngin, sanggah hona partahian Ia, ihatahon ma tarima kasih, dob ai itopiki ma ai ibere hubani susianNi, irik ihatahon: Jalo nasiam ma, anjaha pangan ma, dagingKu do on, na binerehon mangkopkop nasiam, bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan Bangku. Dob salpu sidea mangan, ibuat ma panginuman in, ihatahon ma tarima kasih, anjaha ihatahon ma dompak sidea: Jalo nasiam ma, ganup ma nasiam manginum hunjin, ia panginuman on, padan na baru do on marhitei darohKu, na niduruskon mangkopkop nasiam, bahen hasasapan ni dosa. Bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan nasiam Bangku. Ase roh ma nasiam, ai domma sirsir haganup. Dai anjaha tonggor nasiam ma dear layak ni Jahowa, martuah ma sagala na martenger ni uhur hu Bani. Riap ma hita jongjong. Tuhanta Jesus Kristus, jalo ham ma anjaha pangan ma. Dagingku do in. Na binirehon ma kophop nasiam. Tuhanta Jesus Kristus, jalo ham ma anjaha inum ham ma. Darohku do in, na niduruskon na mangkopkop nasiam bani hasasapan ni dosa. In ma manramotkon pakon patotapkon uhur nasiam mangkaporsayaisi, ase bamu hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Bapa inang kuria ni Tuhan, dodingta Haleluya nomor 323 ayat 1. Domma roh ahu, o Tuhanku. Riap ma hita jongjong. Puji-pujian pakon hatarimakasihon, maresponsoria hita humbani Psalmen 34 ayat 2 das hubani 5. Sai pujionku do Jahowa bani sagala panorang. Tongtong do puji-pujian ibagas pamanganku. Marhitei Jahowa do marmegah-megah tonduyhu. Ibogei halak na manuyuk ma ai, gabe malas ma uhurni. Hasomani nasiam ma ahu pabagalhon Jahowa. Sai rap ma hita patimbulhon goranni in. Hupindahi do Jahowa, anjaha ibalosi do ahu. Ipaluah do ahu bani sagala habiaranku. Puji hita ma Jahowa, martarima kasih ma hita hubani. Amen. Hundul ma kuria. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobeini, sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta, amplop horja bagal na pansing ampa sloki. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami parholong ni atei ampa paridop ni uhur. Ipuji janah ipasangap hanami do Ham, halani idop ni uhur ampa dear ni layakMu na dob ijalo hanami. Domma ihokop Ham hanami janah isasap Ham dosa nami, gabe manggoluh hanami ibagas idop ni uhurMu in. Pabayu Ham ma hanami mandalani ari-ari ni goluh nami, ase margogoh janah marhamonangan hanami mangkorjahon harosuh ni uhurMu. Patotap Ham ma haporsayaon ampa pangarapan nami hu Bamu, ase margogoh hanami pasangapkon Ham sadokah goluh nami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani haluahon ampa pasu-pasuMu, na dob ondos hubannami. Ijon, igalangkon hanami do diri nami pakon buah ni horja nami, gabe tanda ni tarima kasih nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on, laho padoraskon pardalan ni horja i kuriaMu. Lambin pasu-pasu Ham ma goluh ampa horja nami, pakon sinadongan nami, ibagas Kristus Jesus Sipaluah hanami. Amen. Marhitei diatei tupa roh do Ahu Tuhan. Laho ma hanima hu sab dunia on, ambilankon hanima ma ambilan na madear in bani sagala na tinompa. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Shalom, selamat hari Minggu banta haganupan.